15, 20. Belai borok dak dak khai log logi puisa tangma nugwi se chera yang si sami yang da. Sabo le odhikari oi. Sitar mankha ba. Tam khai. Sitar mankha ba. Borok buthar maya. তুমি ইচ্ছা মতো হসপিটালে গিয়ে ঠিক করাইলে এটা কি হয়নি? তাইলে আপনারা যদি আইনের, ঠিক আছে, বাবু। I lost my power. আপনারা Complaint kwrwi phano so moto complaint wng man le. Khwna phano nai mano, tini phano je tau phano nai mano. Tai kaisa kok oro borokno rwkhlaiwi thangwi o nokni manwi ase. Norok no hai le. Kitab rijak khuna. Uti kitab rok da mang khna nai de. Ang intentionally bhabe, ang ichhakrito bhabe je saimano, tini bahai apni ni logi phainai rok obai khaimano. Apni ni order saro to khaimaya. Saimano, borok mui se tang kijang ba, aino sigang kijang ble. Pura ses khe bere rikha nok buk. Tabuk de, tabuk bohot dukhu man tongo. Bahai khe wng tongma? Bahai khe wngkha bolte chwng tini Monday Puranpur kaisa rally khlaio. Tarpore chwng yango slogan ri phainani target. Hwnkhe Tipra Mothani borok. Borok phainani target. Oro o chwng chini oncholo chwng oro tongwi jibono chalaio. Delhi no. Aro tonglaio, chwlaio. Hwnkhe chwng yango slogan phainai hinwi tongmani borok slogan ri phaikha. Hwnkhe chwng horogwi tongkha. Ses muhurto borok chini slogan khai, o borok slogan khaimang khaima bebak chini IPFT ni flag bwsai twlang thangkha. Obono joli laiwi chini siklarok kisa agrohi wngwi joli joli phailaikha borok bai kok salaina bagwi. Hwnkhe borok bai kok salai phuru o sabo rubber bai kogo hwnwi borok akromon khaiya kogwi chwng kok salai tongma jaga phai bui ri phaikha masa borok. Ulo khe pal pal khe sabo tam khaikha ang kunu sai manliya. Chwng suru kok salai tongo aro. Sanjoy. Para Santo Das. Bokhrogo rod bai tei phikungo khai goda bai. Goda bottle lathata buphang. Bujiya. Khorok bwswk injure wng. Injure wngjak rok to motamuti oro o prai 10-12 jona rok wngmani. Saimanya ang aboni bwswk bo wngkha. Ang actually saino maya bwswk bo wngkha. Aswk rok wngmani ang kha khaio. Tini belai khe dukhoni kok chwng prokash ma khaio. Tabuk chwng o jaga Ampra hospital o phaijak, Ampra PHC o. Tini oro chwng phaimani karon hwnkhe tini sarikni prai 7ta, 7:30 ni bisingo Tipra Motha rok IPFT ni o Ampra area o je flag kaijak tongmarok prai 150-200 ta flag borok already tisai tlangkha. Amono karibo jephuru chini party worker rok rally khlai tongo, peaceful rally khai tongo democratically. Aphuru Tipra Mothani koyekjon bororok phaiwi, prai 50 jona borok phaiwi chini IPFT ni je rally khai tongnai rokno, IPFT worker rokno borok attack khaikha. Attack khaijakmani bisingo Sanjoy, Bilon, Shankar tei Lusen belai khe sago dukhu mankha. Abono karibo teibo borok dukhu manjak tongo. Aboni bagwino chwng sana muchungo, naidi election phainai thangnai, chwng nijera nijera bulaiwi kunu lab manglak. Ang tabukbo bar bar appeal khai tongo je Tipra Mothani omo hai gundabas ta khai tong, omo hai bulai tolai ta khlai tong, jate elakao nirbachonni jorao phano shanti shrinkhola naharwi jani jani campaign khlai tong hwnwi ang borokno kobogo. Tabukbo chwng peacefully, democratically chwng tabukbo keboni uporo yak tisayakho. Ang borokno ani oro, borokni uporo ani kaisa binomro onurodh, jate borok bwskango omo hai tei repeat ta khlai tong, Karon repeat khlai khe sabo wngnai ba Tiprasa bai Tiprasa no bulaimani kwlainai. Chini sinijak kami amchaini borok bai bulaima kwlainai. Aboni bagwi bulai toklai wngwi kunu lab kwrwi. Shanti babe jotono democratically jani jani hamjakmani party no khlainani borok rithung, amtwi gundabaj borok bar bar ta khlaitung, aboni bagwino borokni thani ani kaisa no onurudh tongnai. Next time bo borok amtwi repeat ta khlaitung, tei borok omo hai bar bar repeat khlai khe chwng legal action nahanani chwng badhyo wngnai. 24 tarik March 2021, prai 7:30 theke 7:45 ni bisingo chini party IPFT ni je flag tongmani Ampura area o somosto Tipra Mothani bororok abo kedar bahini rok naharwi yakoi swbai khibaikha. Jar phole aboni kisuta pore chini bororok phaimani jorao borok ambush naharwi yakoi chini borokno attack khlai char jona hospital o. Omo hai khlai Sanjoy Debbarma bokhorok phatijak, tabuk khub serious obostha o Ampura Primary Health Center o klaijak ebong second person, chini second wngkha chini Uttama Debbarma, bobo omo hai khe injured wngjak, tei khoroksa hwnkha khe chini Bilon Debbarma Pointrambari ni, bobo injured wngjak, omo hai khe khorok bwrwi ni kwbang injure khlai bujagwi tongmani jorao chini je health camping election ni purpose o 10-15 jona, 20 jona ekta jagao kwrwngsa khlai town ni hai party office permanent kwrwi ni bagwi booth office, booth office o borok horo tongnani motoya sadharon ekta ri swngwi booth office khlai tongo. Aboni bagwi takhuk Sondi Debbarmani Ampurani Nokhotro kamio chini chikonsa ekta camping tongo. O camping jagao hothat khlaiwi je ekta police ni dhol phai akoi rokhoke bokhok hima hai je jagao borok je chini borok bujagwi je injure wng tongmani no abono uddhar khlainani gumaya thak. O chini Sondi, takhuk Sondini nogo phai akoi je mai songmani dek apni songno phunuknai chwng mobile o tisai nakha, dek tanchigwi khitarwi oro o koyek jona thulai tongmani bisna potro tanchigwi khitarwi, emonki chuak kephek khlaiwi police second officer Mollikni netritwe oro phaiwi omo hai khe gotona khai tongo. Jar phole tabuk Mollikno jodi suspend khlaiya hwnkha khe SDPO ni birudhe chwng case khlainai, SDPO tabuk oro o spot o tongjak ebong Khowaini office in charge OC, OC Monoranjan Babu bo oro tongjak. Jodi Mollikno borok tikhlai ri maya hwnkha khe bo order bai kaisa nogo thangwi bo omo hai khe attack khainani sujug rikha, bono sabo sahos rikha, bono sabo warrant kwrwi bo obostha o habwi nogo ekta bui maimui songmani bothi rokno o jagao ekta beaini hinwi borok bothi tothi naharwi akowi omo hai khlai mankha, aboni jobab chwng naio ebong wngya khai IPFT election ni movement o phano 24 ghonta ni bisingno Mollik jobab ma rwnai ebong je Tipra Mothani netritwe jebabe attack khlaimano jodi 24 ghonta ni bisingo romya hwnkha khai chwng o jagao nasik tonglak, brihottor akare chwng andolon khlainani badhyo wngnai ebong je police ebong je bekti nijini yago ainno tisai naharmani omo hai next time o jodi naharkha hwnkha khai ain aboni uporo aino thanani chwng badhyo wngnai ebong ang mono sotorko khai rinani muchungo police ebong jara Tipra Mothani kedar joutho babe chuak nwnglaiwi joutho babe tir khelani agent ni percentage bisingtwi rang rwlaiwi chai tongwi je omo hai khlai tongnai election ni purpose o khub sabdan khai tongnani wngthun. Ang obono sanani muchungo sara Tripura rajyo o omo hai gotona wngya. Ang SP sahab-no bo sajak, o swkango 18 tarigo emon ekta gotona Mare Hadugo IPFT ni road march khai thangmani jorao attack khai sokha. A attack khlaimani bo emon babe tir bai kogwi akoi attack khlaikha, jodi phano nangliya. Omo hai obostao 48 ghonta, 52 ghonta lai thamani yagulo bo somonnoi kagoj porjonto yapharjakya. Aboni bagwi ang sanani muchungo, jodi tinini ghotona, tini 24 tarik hinphano hor dibor lai thangkha, tabuk 25 tarik wng tongo, tabuk Nokhotrobari o chwng achuk laijak. Jodi omo hai khlai chini bisnano police jodi thebwi nok bisingo dai riya hwnkha khai, ebong dek bodla dek pai riya hwnkha khai, brihottor andolon wngnai. Aboni bagwi chwng party IPFT ebong Bharatiya Janata Party chini coalition government o jagao chwng srai srai khe sanani muchungo. Idaning koyekta din ni bisingo jodi omoni solution jodi khlaiya hwnkha khe brihottor andolon wngnai hinwi ang sanani muchungo. Aboni bagwi ang jotto police no ang obhijukto khlaina muchungya, kwbangma police saimanya tongo, phiyaba kotipoi police chuak nwngjak, aboni bagwi ang sanani muchungo omo hai khe duty khlaikha hwnkha khe khub osubida wngnai ebong oro daityo tabuk je tongnai, je daityo tongnai SDPO, bo sao Mollik babu oro first phaiya, amtwi tailik bailik kok sanani sujog ang rwnani muchungya, ebong ang sanani muchungo omo hai khlaiwi IPFT rokno hoirani henosto khlai tongmani jobab chwng phunuknai. Jotono no hambai. Aboni yagulo teibo chini koyek jonani money bag kwmakha, ebong je oro camping khlaiwi je mai chalai tongmani receive khlaimani ekta boi, sadharon ekta khata, diary khata, abo bo kwmakha, tarpore rang 20,000 kwmakha, mobile khe kwmakha, tarpore mobile kaisa kwmakha, abo oti sorto phirogwi riya hwnkhe onek andolon kotor wngnai. অ্যাকচুয়ালি, আজকে আমপুরা সাইডে আমাদের বাইজলবাড়ি আউটপোস্টে একটা ইনফরমেশন আসে যে তিপ্রা মথা আর আইপিএফটি উভয় দলই তাদের মধ্যে সংঘর্ষের একটা খবর আসে। তো accordingly police force, Khowai থানা থেকে police force, police অফিসাররা ওখানে গিয়ে রিয়াক্ট করে, রিয়াক্ট করে ব্যাপারটাকে কন্ট্রোলে করে এবং ওই ইনসিডেন্টে মাইনর উভয় পার্টি থেকে দুজন ইনজুর্ড হয়েছে, মাইনর ইনজুর্ড হয়েছে। তো তার সাবসিকুয়েন্টলি আমরা যখন পৌঁছাই সেখানে ব্যাকআপ ফোর্স নিয়ে, তখন একটা খবর আসে যে ওই দিকেই, তখন 11:30, 11:45 ওই সময় এই নক্ষত্রবাড়ি এলাকাটা, নক্ষত্রবাড়ি সান্দি দেববর্মা, ওনার বাড়িতে 20-25টা বাইক সহ 30-40 জনের মতো মিসক্রিয়েন্ট ওইখানে ওই বাড়িতে আসে। তো এই ইলেকশনের মোমেন্টে রাত্র 11:30টার পরে এটা একটা সিরিয়াস একটা কনসার্ন। তো অ্যাকর্ডিংলি আমি ওসি খোয়াই পিএস এবং আমাদের যে স্টাফ, অফিসার স্টাফরা ওই বাড়িতে যাই। ওই বাড়িতে যাওয়ার পর আমরা দেখতে পাই, ইনফরমেশনটা ঠিকই ছিল, ইনফরমেশনটা ঠিকই ছিল। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা ওদেরকে ডিসপার্স করি এবং ওই বাড়িটা একটা মানে newly constructed house. তো মালিককে নিয়ে আমরা ঘরটা একটু সার্চ করি। সার্চ করার পর ঘরটা থেকে আমরা কিছু অফেন্সিভ ম্যাটেরিয়াল, যেরকম রড, দাও, গুলতি, ওই সমস্ত আমরা ওই বাড়ি থেকে রিকভার করি। রিকভার করি। তো in the mean time এরপরে যা যা হওয়ার তা হয়েছে। তো আমরা এই এন্টায়ার ইনসিডেন্টটার উপর যা যা লিগ্যাল অ্যাকশন করণীয় আমরা তা